Kiambo tekeno nkangwa me wa Kongo dia ntotela. Awe ikaka luna mavimpi. Mono mpeko wakungi na mavimpi munaluzololo wa mfumu nzambi. Onkunga olu tagwa utabula munanti yanti. Wampangeto ubokelelo munankumbu yovo zina dia Izaki Kinzambi. Ingeta ngwankazi Izaki Kinzambi ya nukalanga kuna nti ya Estados Unidos da America ovo Etats-Unis da America. Kwa kuna kekalanga. Vidina vonu landa munzila miansinga ni miaonso na munankumbu ya Izaki Kinzambi. Muna YouTube una muna umu Facebook una umu TikTok una umu Instagram pe una. Idina vo tuenda mpasivo tuanlanda tua sadisa vo esa lukiane kyokyo kienda kuntuala luenda gwa enkunga miani mina muna YouTube ingeta gimbila nga idina vo tu kala bonso mika miambo watu alekela kukimosisika mena kukimosi mpasivo esa lukia mpangeto kienda ukuntuala mbote zeno ayeno kwa ino onso no konso vanu bakamene unkongo dia totela mbote zako mbote za mempezele kwa ngwankazi Erkil Bamvuatu ngwankazi Erkil Bamvuatu yani una kuna vata dia Londres ngwankazi Erkil Bamvuatu baka mbote zako zitukiri kwa mono madi ya masamba manga sengene na ntondele ediamu ngezivo velo uno diambu ditadidi mlandi miame mpangizame wantu ayingi kikilo bekuza kunsonekena ankakampe bebokela anga munakundi dilange mpasi za nti yeto empasi za zunga kieto kia Afrika ogwaka kwa yeto kwaku mumpasi tuina kwanka tusalu oyeto kwaku mumpasi tuina mambo mpasi kaka mumpasi mena imbevu emfuilu pangi za yingi zakala Kongo ekdese zakala kungola ediambo diodio kikilu omono madi ya masamba manga sengenena yi muntu kwa mikaka ngina muntu kwa nikaka bonso yeno mpeko mono mpengina empasi zame kikulu tatilanga ko diambo dianki mamona mbwa mafuila kumbondo kanti oyeno lukuizanga ntaunzanka kutubanka kabita kunsoneke no mva vile salo mono kikilungino kwako wi kuva vile salo mono mpengino kwako lusadiso mpentombanga kanti tomba edidila kwa menkato yeno onto no lukuiza kundidila ngakaka vo yeto kwakwe lumwene kutentsuki unazine enchuki zankatu ka kutu kita lenda zokangi sako diamdanki enjimbu nkatu kanti vo balu vo vese vo yeto mpeko akwe vo kondolo mungwa ukondolo kikilo kuna kutu vana kwenda bakila vana kwenda lombe la mungu wako lutukui kilanga monoyu eya ilumbu tamba la kaka yenchuki za mfundi kaka ngita diata zao diamdanki enjimbu mpenkatu idina vokina lukuiza kumvovesa ngo mambo menovo mpasi zeno lukuiza tata ngo kwako mono mpe madi ya masamba kina kwa me ngina bonso votonti dia mvula munambu ngina kwa me bonso vo kengele dia mungwa dimo kengele dia mungwa munanzungu keditwa kwa niko idina vo edilu yeno lukuza kundidila ngendo mbele zeno mpasi zikumvanganga muntima gelesa zikungelesa kadikina kwame yembakilu zazinako ndenda sadisilo wantu aonto ya sadisile kande ya sadisilo wantu bekutulandanga kina yembakilu zozoko lutukuikilanga uvuato kwa kulumonanga votudidekini tudidekini ovo kadekini kyoko yani katudidi wambote kwa nikena kini kwa nikaka vuata kwako kina kuti ye mvuatu ko vomia ntalu ya ntalu mvuatu mia mpila ya ina kwa nikaka nitu kwa nikaka ya tonda efwadia vita
boso mona vu muntu tela mene munafuadia vitotela menevo wantu beta kumbona vu yani kwa kuna kikilu maonzo no mambo te kuna koteenda ko Zulu diabwa luyambula ngaka kuza kundidilanga luyambula ngaka gelesa mekutu yelesa ngo yeto kadi gwaka kangita gwaka antikilenda kwa me kusadisa ko kadi omono mpeko wa kuvonga antikideta tempasi zami yeno mpeko kulwansadisa bosilu gyantika dia kokunkumba kuvo oyani kutu akasidio oyani okamonekena ngempile idinavo dodokolo dieno dodokolo empasi zetu tunuana ngaza ukake mpile salu kwa kunanti zetu kwa nkatwe salu wenda vutuka kwa kukunavata dieno ndavato masinde mako wakune nguba zako masango madezo madioko yo malenge mako mpasi vo ezingu kienda kaka wabaka ngakanikiadia kadi voke wauna kumpasi kuanyi mono madi ya masamba monekena wangavu ngai muntu asikila ngai nkentwa muntu kikilo kalanga njimbo nuana kaka mpetu nuananga mwamunti antangwa nuana kutoka tuta nuana muno kikuiza nkulu tekela kuvumone ya tomo muzingo muno mpe nuani kwa nikaka bonso yeno luta nuani na yeto mpe kwa kunuani oyeto kutokwako voko ndolo kima keina konsoko vo nkondolo mungu nkondolo mafuta ngele ntete kwa yansambo kamvane bikopo bya mafuta kamvana ebi mungu kwa kunkatu ke waunako pangizame dodoko lodieno kizikulu kulu yikako kanti luleko la nkadu ke luzikundidila kwa mikomono kina kwa miyo muntu ya muntu ko ipo bele kwame nsukami vo wantu kikila sikila yetu tuzolele didila yani wantu bekutu ya alango maya alameto vo tuzolele kikilo vo twasoba twabake salo mambo masoba kuna ntizetu tulande eti efwani kya Nepal unabavangide yeto mpetu dituka oyeto mpetu dituka ke luzi didila nka kwa mono podi nsuka mikonga yeno mono yisukami kelulandi kone mvua tumi aminako mvua tumi amina kemina kwa nimiantaluko idi inavo tukala kikilu yengangu tutelama tuavovela ya umayala mikutu ya alanga tutelama tuakala bonso empangi zetu za Nepal okwakuna aba mona mpasi zisaki dibatela menyani vofua tuafua kaka kante mpasi zazi mpeke tulenda zodiaka keluzididi la nkono kwa mono suka mpekwa kadi mpofo yompofo bedia tanjila musimuna yenga mbekwenda dia ekitume bekwenda bua mono impofo ngai yeno ifu amatunga yeno idi navo dodoko lodieno luto masala yoyo